mwakwa bene do Badum TV Bedroom Health Tips eso na watch foforo mu eni na watch we so ye ba bedi nkomo ehia pa fatase nyina yetie ne ye hye no nso ye ba be kasafa vegetables ene nuts ehun na watch mu nyina anti vegetables bia emre no beba no ye bedi hu nkomo ne nuts ahodo no ayewo no ye be ka ho asem na wote sa topic say dia na wa wani tua se me doctor clinical nutritionist Dr. Benjamin Nuako ono ana boya boa me powder na me no ise kwa mafani mo jaduro anopa ne anwumre ebedi hu komo echi ehwe se eya se de bia me no ma me dia se de ma endpoint homeopathic clinic na daroma ya re bia hawa bowura doctor atena ya ana frɛ no se si e make say bibi e ha obia obeboa 0244867068 doc ene ya moache Joseph bia bokode ya da se ne so wabie ya me aba waboboa no na wotwi wo si edi nkomo afa vegetables ene nut eho okay nti no bole to fa me hwe vegetables ne ye de nut no so ye de yo vegetables no ye be kan sa to so de ne ma ye de gu aduane so de yi abomu ne nkwan titru na vegetables no ebi nso root vegetables menkani ne bayre any potatoes ni nyina vegetables so any all leafy vegetables nso an habama nso so kontomre ni de keka ho ni nyina na nuts no nso akoye no adwe enuane almonds nkatie atadwe ne adwe lime ne nuts no esa ya broader de pa ya de ya nkeka ni nyina nwie abe ya ayi potato ne bayre ni na be vegetables na se ne de ya nwie nti na adwe ya my baako ne nkasa mfa ho na fe week ni mo no ya chichema fa bia baako nti ne ye ka de ya na yan hwe carrots okay carrots nso root vegetables ni bia hye form ye dua no form bia na ye root and e wo the bastrons be leafy ne de keka na carrot no afia ye duro kese pa carrot obetimi ayam carrot nko no carrot juice ama wani problem bia wo no ebekọ brain student in come the reference be ma arabe bia wo ne ne wo problem na so me na surgery carrot juice nko na ono ya na correct ye uhia se odi carrot na boa wani kama anya wani nko a esansusu kita vitamin A na frebi beta carotene ni nyina o carrot mu eboa nipadua no akwa no ene na adwuma ni nyina production of enzymes afi obibi afre no antioxidants nipadua ni dwumadi a da bi edi no produce mechanism toxins ebe nipadua ni mu na carrot udi a esi sa toxins no kwayanke do ha bebro sa antioxidants ni womu no eboy ho ba free the friend free radicals no anka betumi a hawo no ebo ho ba nti carrot is very important obetumi any juice and obetumi so be account salad ho o salad bia obe no no twitwa carrot mi be aka ho na wabo modern so bewe carrot samboa bones inompe no ebo na ye papa na ebo skin to say o dey be say obia o person skin yes no o carrot we go share we say ya no waya unsada there be some dem ye tuntum anye say tuntum yo o person skin and dem ye fon si ha emre no ason o no be so tie skin no o de ye connect to ya me yadma next time na ya sa atwo so ya da Dr. Benjamin Nuako ase enti menim say eyo de nyame yadma ochna ye beto so na ya hwe vegetables no ne ade fofra aka ehun komo me dia se dem endpoint homeopathic clinic enti ena metimi enya Dr. Benjamin Nuako ne di nkomo enti frɛ no 0244867068 na ya re bia ha wadwen a on show ochna se ye won kwa won hodene a ye be se hia